الحمد لله رب العالمين. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. نشهد أن لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك الذي أرسل الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فيا أمة الإسلامية وحراس العقيدة، أن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المنزل: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى أيضا في سورة أخرى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Mahuli manga jamaa, barkuma kiyulungan sin Allah. Itukbal sin kitaniyu in pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha katan dagbus iban tibayhuan sin pagsukur taniyu. Karna' in adlaw ini adlaw Jumaat, mahal pa pamantang sin Tuhan Rabbul Alamin. Sukur kitaniyu pa Tuhan, sa' Tuhan. Salat-salat, awn tawfik, pintu-pintu hidayat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihilan na man kitaniyu sūng iban baya' magtaat kaniya. In agi sin Ali karramallahu wajhahu, apabila kaw nakapagtawbat pa Tuhan, apabila kaw naka-istighfar pa Tuhan, in Tuhan mabaya' siya umampun kaymu. Apabila timajalli pa lawm jantung mu in bayaan kaw mag-istighfar, in Allah Subhanahu wa Ta'ala sangka in baya' umampun kaymu. Dayn ha sabab yadtu, manga palangga' mu agama Islam, mari kita maubug na bihaun, salat-salat karna' ini khutbah bukun dayn ha pag-seminar kami. Hati niya, in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ayat sin Qur'an. Yan sin siya tayo. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Piyamuna asal sin Tuhan in ayat niya Subhan. Hati niya Mahasuchi, Mahatinggi in Allah Subhanahu wa Ta'ala, way sumali kaniya, way inimbang kaniya, way sumaktu kaniya. Asra. Nagpapanaw siya ha ipun niya. Meaning, kudrat, iradat, pagbaya', kawasa, kakayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in piyakay niya ha dunya. Jari sa' uminan bukan mangkulang kaus. بعبده, nagpapalaw ha ibun niya. Matawag ba ibun in baran sadja way nyawa? Di'. Matawag ba isab ibun bang nyawa hadja way baran? Di' da isab. Na bang siya narap in karuwa, in pagtawag ginhawa, ampa siya matawag ibun. Bima'na, in pagpapalaw sin Mahasuchi Allah ha masa yadtu, body and soul, baran iban nyawa. Amura kuman. Bang mayta' kita maninu-inu, nakala' ku sapat, anti da sin dum, sabab in ayat na mayta' ليلا. In hati sin ليلا, sunsun min sunsil layli. Tingi' pa sin tingi' pa sin dum. Amin. Na, jari, bang kita magta'wil in away niya ha masa yadtu, burraq. Na in kalima burraq, kiyawa' siya dayn ha kalima barqun. In hati sin barqun kilat. Kilat mahatangkas in iban sin Rasulullah. Allah. Nag-third kita laung niya burraq. Adapun in burraq, kiyawa' siya dayn ha kalima barqun. Kilat. Hambuuk sadja kullab sin mata niya. 168 miles in awtan sin dalan niya. Ampa in Masjidil Haram pa Aqsa, 800 miles. Nakalima ra di' na. Laung sin manga sila ulama, dayn ha Masjidil Haram pa Aqsa, just only 8 minutes bang tayo-tayo. Biya' diin pagbahagi' mu sin dum. Way misan miyabut hangka jam. Way misan miyabut 2 jam. Way misan miyabut 2 jam. Way. Hangkan niya in ayat na mayta', ليلا, جزء من جزء الليل, tingi' pa sin tingi' pa sin dum. Mayta'? Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala موجود بلا مكان, awn siya way tampat. موجود بلا زمان, awn siya way masa. Ha waktu yadtu nagpapalaw siya ha ibun niya without time and place. Kapayta', di' siya masakup sin tampat iban waktu. Kita' in nagpapakira. Bang di' kita 2022, akay pa sin, tabiya' ta isa. Bang di' katu', 2022, bang ha lawm sin surga' ha adlaw kiyamat, duwa adlaw. Mayta'? In 1000 tahun ha dunya, hangka adlaw ra akhirat. كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. In hangka adlaw ha dunya, ha akhirat, 1000 tahun ha dunya. Simakta. Biya' diin pagwaktu mu. Na, manjari. Hati niya, kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in waktu yadtu. Mataud-taud in magkaan. Maka jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga palanggungan ha agama Islam. Ha waktu siya nagbayta' pa amaun niya, sin siya tabi'i, nakadtu pa Masjidil Aqsa, nakadtu pa taas langit, pa Sidratil Muntaha, ila hadratillah. Biya' dagbus na darsam in amaun niya kaniya. Biya' tublaan. Sumagawa', in agi kaniya, mabaya' kaw laung niya. Unun ku laung in mahadja katan. Ampa mu laung in mayta' in bichara niya biya' ka. Na, biyun niya in tau, ampa namayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ampa in siya wala' kiyasakupan sin mahadja na bakas nagputi. Na unu ma, bang aku laung niya mamayta' kaniyu in haliyu sin but yaun awn layun, halimaw, magkahagad kamu, magkahagad, way na mu kaw kiyasakupan nagputi. Nahinang sin babai, iyan in asawa niya. Laung niya, "Ram, biya' kāku', di' laung niya tumungkit laung sin akkal ku." Mayta' laung niya biya' hi Muhammad laung niya nagbichara kanila. Nakakatu siya kunu' laung niya paaksa kami. Nakakatu pa mataas kami, nakabalik pa magbin. Allahu Akbar. Yan laung niya ikaw laung sin akkal ku. Katuun ku laung niya siya biya' Yahudi. Laung niya Muhammad, nakuha niya naman hi Muhammad, iyasubu niya. Muhammad laung niya. Bunnal laung niya kami, bichara kaina. Laung niya, bunnal. Nakakatu kami paaksa. Uu. Nakakatu kami pataas kami. Uu. Nakakatu laung niya siya pagsige. Iyangkat sin daging. Laung niya, angkat kami na siya. Laung niya, mari ka na. Subay laung niya in baytaan mu, biya' sin akkal mu. Amu pa ka laung niya in nakasak mu aksa iban langit, misan hangkarupa, atawa misan hangkarupa, di' da kaw makaangkat iban makarupa, di' para biya' kaymu. Nagliliki-liki niya. Nagliliki-liki nangdusta pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Way laung nakajawab in Nabi. Amura in hati niya, in marayaw tuud laung niya jumawab sin pangasubu ku, hi Ali karramallahu wajhahu. Ay na, niya ku rin aku niya pa Ali. Laung niya Ali, in Nabi niyu libuga. Way laung niya nakajawab. Uy, laung niya, mayta' ku. Biya' kari aku niya kaymu. Ikaw ku rin may nagtumawag. Laung niya, uli pangasubu ku. Na, biyayta' niya katan, timabbak pa atay sin Ali. Hangkan siya piyakaun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magpabugtang na kaniya. Sung pa laung niya kaw. Na in kublang niya, Ali, asal siya sadja. Pagsung pa unahan sin Yahudi yadtu, pag-utung sin kublang nasipak siya nagduwa. Unu in maganda pangadji'? Di' para manga pananggungan agama Islam niya, kay ini na rin. Nasa dawapat, nasa ina. Bang ada mi pabiyaan, matay-patay ka. Mayta', amun manga sila in magkaagad, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nakapag-Isra, nakapag-Mi'raj. Hada man niya taun ni sa mambuk yan. Amura, di' da hikuput ha lawm utuk niya. Amu ini babai, nagpais siya bulbul manuk. Duun man nagpapais siya sin bulbul manuk. Na, in Arab, nagsuysuy siya asawa niya. Laung niya na, biya' kāku'. Kari na laung hi Muhammad, nagbichara. Nakadtu siya kunu' laung niya pa Aqsa, nakadtu pa taas kami. Di' laung niya kunu' sila. Ha? In Arab, pagmasuk na in suba, hipaglubung nila in ū nila pa tubig. Hipaglubung nila in ū nila pa tubig. Na miyasuk man in suba, liyublub in ū niya pa lawm sin baldi taga tubig. Nalawa' siya laung idan. Ha lawm idan niya, nakadtu siya pa desert. Nanginan siya babai. Sarta' nakalipin siya. Awn pitu traveler, nagkukura' sila. Kita' niya, piyagad siya sarta' iyasawa. Nakaanak pa siya duwa. Balik-balik pa tayo, ha? Nakaanak pa duwa. Ha lawm idan niya. While siya nagtataut-taut sin anak niya kabanghuran, miyasuk na isab in suga. Pagpasuk sin suga, limaak na isab siya, hati niya baldi taga tubig, liyublub na isab in ū, nakabalik siya palingkuran niya, wa' pa bakas natalus. In manuk inilan niya bulbul. Aw, di' tagta' nila ba? Piyangata' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, pagkari kaunun sin akkal niya, adapun in tau bariman, kaunun sin jantung nila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang akkal itu maymangi, hangkan na laung sin Imam Al-Ghazali, وللعقول حدود, in akkal hawpu, لا تجاوزها, di' siya dumatung pa Tuhan. Unu in dumatung, unu in dumatung. Amu na in jantung sin manusiya'. Sabab mayta' in Tuhan nagbayta', لا يسأل عن السماء والأرض. Yan, itu langit iban lupa'. يسأل في قلب عبد المؤمن. Hituput aku ha jantung sin tau bariman. Allahu Akbar. Na yan, na dumatung na kami Ramadan. Allahu Akbar. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. Yan na magdurung-durung na. Mangayu' kitaniyu duwaa, mangayu' kitaniyu sumampay madtu. Sabab mayta', piyagtangaran bukun kita, piyagtangaran sin katan makhluk sin Allah. Sabab mayta', sabab in yaun, yaun duun ha lawm yaun, in tamba manamba, ganda mangganda, in karayawan ini sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Day and night. Manjari, adakala awn di' magkahagad dayn ha manga parkala' yadtu in Nabi Muhammad nakapag-mi'raj, na malaggu' sa parkala'. Mayta'? In tutusun ta biya' in Tuhan, na bagi sin Tuhan, in Allah, muna-muna ayat. له ملك السماوات والأرض. Siya in sultan sin langit iban lupa'. Ikaruwa. فاطر السماوات والأرض. Nagtubu sin langit iban lupa'. Ikatu. نور السماوات والأرض. Sahaya sin langit iban lupa'. Pagtubu pa akhirat. مالك يوم الدين. Tuhan sin adlaw kiyamat, sultan sin adlaw kiyamat. Bang biya' ku siya in sultan ha dunya, siya in sultan ha adlaw akhirat. Mari kaw papaidda niya. فعال لما يريد. Maghinang siya sin kabayaan niya. على كل شيء قدير. Kakausan niya in katan unu-unu. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. In parkala' sin Allah, misan pa in way maawn. Bang siya magkabayaan niya. Unu pa? إنه عليم بذات الصدور. Ay, ingatan niya in jantung, sin tingug tangga sin jantung. Unu pa? غني عن العالمين. Dayahan siya katan alam. Hangkan na siya namayta', amu kalit namayta'. المال مالي. In sīn ku laung niya sīn ku. والجنة جنتي. Surga' ku surga'. Biha' laung niya in surga' ku sin sīn ku. Biya' yaun in manusiya' in piyagdihil nila katan malka sin Allah. Bukun sa katan. Awn biya' manusiya', bihun niya in malka sin Allah, ini pamilya sin da sin Allah, malaggu' pangasubu kaniya sin Tuhan. Hati niya biya' kita gusto. Na ikaw sa pimiyagkaku sin, sabab piyagkusa sadja kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in manga sila kanasi, orang bukan ikut sila na ito. Pagbapan kamu, ay, di ako pag-inuman. Al-aghniya, in manga sila dayahan. Wukala, isa ka ula-ula, ganti' sila sin Allah. Sumagawa' ula-ula. والفقراء, in manga tau pakir, miskin, iyai, tindug ku sila laung sin Allah. فمن تصدق الوكلاء على إيالي. Hisiyu-siyu laung in nakasadakka dayn ha ganti' ku mawn patindug ku, أعطيته رزقا كثيرا ولا أبالي. Dihilan ku na sila rijiki', di' nila kasaypuan. ومن بخل, hisiyu-siyu in nag-ipit. وكلائي على إيالي, dayn ha manga ganti' ku mawn patindug ku, اخرج من تحت السماء, subay sila sadja gumuwa' dayn ha lawm langit ku, واعبد ربا سواك, maglawag Tuhan dugaing dayn ha. Parakala' sadja. Hadis qudsi yadtu. Inda bayta. Na manjari manga palanggungan ha agama Islam. Amin. Biya' in Allah Subhanahu wa Ta'ala in gaus niya, in kudrat niya, in iradat niya. Na mura-murahan, bang mayta' mahinang natu' matakaddam, mahinang natu' panumtuman, mahinang natu' pangadji', bat in Tuhan kakausan niya in katan, bukun siya kulang kaus. Bang sawpama in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang di' niya kaya in magtaabbit pa Rasul, nagpakalaw sin dum yadtu, ha kudrat iradat niya, body and soul, عبده ليلا, hangtingi na sin dum, جزء من جزء الليل. Allahu Akbar. Kulang in pagkatuhan niya. Ampa in kiyausan niya. Na, nangkap, jukup, palbut in pagkatuhan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamila, jukup. Ay, kulang niya. Mura-murahan, pagbaraka sin Tuhan, ila dunga. وأقول قولي. تعالى، ونستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله. Manga palanggungan agama Islam, yadtu, tiyanum natu' ha lawm sin jantung natu'. Labi pa yaun in ayat sin Tuhan kalam niya. Iban bang bukun sabab in Nabi nakapag-mi'raj, di' kita maingat magsambahayang. Di' kita maingat mag-ibadat pa Tuhan. Ha sabab sin Rasulullah, kakausan man aku sin Tuhan ini pa Jibril, aku mari pa Muhammad. Na mayta' ini? Mayta' sampay Jibril nakalak siya pa siya, mayta' ka, mayta'? Sabab awn tartantu duun hakikat iban kasabunnalan sin pagbalhak nila, iban sin pagtukbal sin sambahayang. In hakikat mi'raj wa huwa hakikat salat, siya in hakikat sin sambahayang. Hangkan subay natu' laggu'. Halaan, dihilan mu, kataw jantung, bukun awn magrib way subu. Awn subu way subu, way asar way asar. Lansi-lansi pag-ibadat natu' pa Tuhan. Dihil na sin Tuhan katu' sa' di' pa kita makakadaan. Hati niya mahal yadtu. Di' kapanghangga sa hisiyu-siyu. Tanda' niya hadis sin Nabi. As-salah, in sambahayang, mi'rajul mu'minin. Mi'raj sin tau bariman. Allahu Akbar. Way na kita nakaagad pa Rasulullah mi'raj, misan da pamagunahan. Way na kita nakaagad pa Rasulullah mi'raj, misan da sambahayang. Mi'rajul mu'minin. Mura-murahan, barakat sin Tuhan. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين وحمدا شاكرين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم طول أمورنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.